ss'occhi torbi su, non vedi? Questo è stile. Stile? Ma comu parli, no? Stile. Guarda, questo si chiama stile. E ricordati, caro Nardo, che lo stile non è acqua. Ma chissa to acqua di cadduni, no? Ma comu si zordu! Non sai dove sta di casa la finezza? Sei scurrile! Sì, comu toscaneggia! Ma cu ti fici scola, no? Bedda matri, ma poi pirchì ti parasti d'accussì? Ma per caso aspittamu a qualchedunu, no? No, no, a nuddu, comu aspittari? Sono uscita per fare shopping. Shopping? Rorè, parla liggibili pirchì chi sugnu difficili di comprendoriu. Nardo, e questo io lo sapevo. Shopping, acquisti, ne avevo proprio di bisogno. Ia bedda matri, chi eratu nuda, chi eratu nuda? Pari ca li robbi l'avutu. Lassamu perdiri chissi chi amici ca su s'aspittava a qualchedunu o belli festi, ma pari ca chiddi giornalera la vidè. Nardo, erano vecchi, tutti strappati. Insomma, non mi piacevano più. Ma c'avissi a diri ca chissi me, chissi me quannu l'appoiu nni la seggia, ci arresta la furma, ma comu ti l'ha fari capiri ca m'ha sparagnari? Li tempi canciaru, disgraziata, m'ha sparagnari! Nardo, li sordi li ficiru pi essiri spinnuti, l'economia deve girare! Ma quantu cristiani ci sunnu nni lu munnu? Ma tu lu sai ca semu milioni e milioni di cristiani? E ss'economia giustu giustu s'ava a veni a raspari li corna nni mia! È inutile, non capisci! Ha ragiuni, avia me nannu, ha ragiuni. Certi fimmini su comu la rucula, adaciu adaciu ti spardanu, disgraziata. Amore, amore di mamma. Sì, tesoro. Ma tutti sta palora sannu, tutti sta palora sannu. Guarda, ho acquistato un po' di pullover. Cettina? Ma. Dimmi, mamma. E chi su sti pullover? Cettina, la mammuzza, la mammuzza. Ecco, amore, guarda, guarda. Papà! Ho capito, papà, ho capito. Magliuna so! Nun li chiamari magliuna, Cettì, nun li chiamari magliuna ca non ni semu zaurdi. Disgraziata, comu tutta na vota addivintà fina, comu tutta na vota addivintà fina. T'avissiri a manciari li cana di una e jittari l'ossa. Cettina, la mammuzza, tieni, mettili in camera che ora arrivo. Capiste? Sì, sì, pulito. Sì, la mamma. Va bene, va bene, vai, la mammuzza, vai, vai, la mammuzza. Ora vidi di parlari bona, ca d'accussì e dda carusa 'un ti capemu. Iu parlu comu mi pari e piaci. Tu invece, caru Nardu, sembri un vecchiu zaurdu, arrinanzatu e pigghiatu di racina! Ah, quannu dici tu bona, scartuni, scartuni bona quannu dici tu, ah! Sì, sì, caru Nardu, scartunu bonu e t'arricurdari ca nni casa si fa comu dicu iu! Capisti, Nardu? Ah, mi finì comu lu gaddu di Sciacca ca si fici accavarcari da la puddascia. Sì.